Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а дийцина хьадисаш: «لا يدخل الجنة نمام», мотт-эладита лелош хила волуш волу стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, уьш ялсамани чу гӀур бац аьлча, кхин хӀун хьехам бан беза, кхин хӀун тӀетоха деза? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано и бохуш хилча. Зударшка боху вай, ладугӀуш бу кхин иза ша. Кадахь оцу зударша дуьйцуш хила долуш долу хӀумаш къематде ду боху. Къематде ду, цара ца вуьйцуш, цара ца дуьйцуш, цара ца хьехош хӀума а ца хуьлу боху. Шайгахь кадам болуш хила болуш болчу нахе боху аса. И зударий гучу а бевлла, цул тӀаьхьа лахки дӀабахийта уьш гулбай, кучкае, кхадиъ дене а бахий, кӀире а бахий, ма лелабе. Цара летош долу къинош, цара деш хила долуш долу бухӀтанаш, гӀийбаташ, шадерриш а, и керта и нах гулбина Ӏаш хила болуш болчо жоп дала дезар ду. ХӀунда аьлча и питат а йина, эцунах дӀа массо а гӀийбаташ мел долу ма деш Ӏаш бу-кх уьш. Тезет дахча вай баш, Дала делла боху, вайниг бац делахь а, цара лело къаьхьа де ду. Цундела АллахӀ Дела реза воцу хила долуш долу хӀума Ӏад